Selamat wari Minggu perpulungen ni Tuhan, mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Lias ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Padan si Kubahan tuhu, janah la mobah-obah. I bas gelarKu jine Aku ersumpah, kerina manusia i lebengKu pagi erjimpuh, janah ersumpah maka rasa lalap tutus atena nembah. Mari radu ras kita muji Tuhan alu rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 299 ayat si peduaken ras si peteluken, Ngikut Tuhan kin atendu. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata i bas bagin si pemena, si nibuat i bas Bilangen 21, ayat 4 seh 9. Bilangen 21, ayat 4 seh 9, enda iogeken kita alu responsoria, aku kari ayat genap, kam kerina perpulungen ngogeken ayat ganjil. Mari dage siogeken Bilangen 21, ayat 4 seh 9. Berkat bangsa Israel i Deleng Hor nari arah dalan ku Teluk Akaba, gelah banci isilahina daerah Edom. Tapi i tengah perdalanen bangsa enda enggo lanai sabar. Janah pengeranana pe enggo nimbak Dibata ras nimbak Musa. Jungut-jungut ia nina, "Engkai maka ibaba Kam kami ndarat i Mesir nari, gelah mate i bas gurun pasir enda? I jenda la lit si man pangan, la lit lau. Enggo leja kami man pangan si la rorat enda." E maka isuruh Tuhan nipe si erbisa ku tengah-tengah bangsa e. Itagutina bangsa Israel, e maka nterem mate ibahanna. Reh bangsa e ndahi Musa nina, "Erdosa kami asum kami nimbak Tuhan ras nimbak Kam. Genduari ertotolah man Tuhan, gelah ipedauhNa nipe enda i bas kami nari." E maka ertoto Musa guna bangsa e. Kenca bage isuruh Tuhan gelah ibahan Musa sada nipe i bas tembaga nari guna itamaken i datas sada galah, gelah ise si enggo itagut nipe e banci ipernehenna ku je maka malem ia." E maka ibahan Musa sada nipe i bas tembaga nari, jenari itamakenna i datas galah. Ise si enggo itagut nipe e, ipernehenna nipe tembaga e, jenari malem ia minter. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Kataken kami melala bujur man baNdu, o Tuhan. Sebabna kami pe i bas wari Minggu enda, banci denga pulung i bas jabu kami masing-masing, i bas rumah kami masing-masing, raduken ras anak-anak kami pe, orang tua kami pe, gelahna banci ras-ras kami tole nari ngaloken kerna kataNdu, ngerenungken kerna kataNdu, janahna pe makekenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bapa, mindo kami alu perkuah ras perkeleng ateNdu, tetap Tuhan si nampati kami, si ngajari kami, si nemani kami, i bas kami ndalani wari-wari kami, terkhusus i bas masa-masa pandemi enda. Tuhan tolong kami, Tuhan sampati kami. Kami tetap beribadah dari rumah, tapi ate kami pe tetap merenungken kerna kataNdu. E maka ngerana dage Tuhan man kami, bas paksa enda, arah kataNdu si kentisik nari begiken kami, gelah tambah pengertin ras pengangkan kami. Isikapken kami pusuh kami jadi ingan kataNdu. Ngerana dage Tuhan man kami, i bas Kristus Tuhan, kami ertoto ngataken bujur. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungenta ras-ras paksa enda, ibuat i bas Epesus bindu 2 ayat 1 seh 10. Epesus bindu 2 ayat 1 seh 10, bagenda Kata Dibata iogeken kami man banta kerina. I bas paksa si lewat, erkiteken salahndu ras dosa-dosandu, mate pertendinndu. Paksa si e nai ikutkenndu kebiasaan doni si jahat. Iikutkenndu pemimpin penguasa-penguasa si lit i bas awang-awang, e me kesah si genduari erdahin i bas kalak si la nggit erkemalangen man Dibata. Situhuna kita pe nai bali nge ras kalak enda. Kita nai nggeluh rikutken sura-suranta saja, janah sidalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta. Sue ras biakta, kita pe bali ras kalak si deban. Patut nge ngenanami pernembeh ate Dibata. Tapi perkuah ate Dibata la ersibar, janah mbelin kal atena, keleng atena man banta. Seh maka asum kita mate i bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhna kita mulihi radu ras Kristus. Erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. I bas persadanta ras Kristus, ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulna kita ras Ia i bas ingan si meganjangna. Si enda ibahan Dibata, gelah seh rasa lalap icidahkenNa kiniulinNa si lanai kal lang-lang belinna, e me lias ateNa man banta i bas Kristus Jesus. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin, erkiteken tek kam man Kristus. Labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap. Labo ulih pendahinndu. E maka labo lit dalanna ise pe mujiken bana. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Terjeng jenda me kerna pengogenta. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Bagi sieteh maka sejarah kegeluhen manusia i bas Kitab Kejadin, maka manusia ndabuh ku bas dosa. Manusia ndabuh ku bas dosa e, mahanca manusia e sirang ras Dibata. La saja ngenca sirang ras Dibata, tapi pe iperimbangkenna Dibata. Dan dia melakukan semua hal labo berdasarkan sura-sura Dibata, tapi berdasarkan apa yang dia suka, apa yang dia inginkan saja. E maka nina sue ras ogenta i bas paksa enda ndai pe, maka iikutkenna kebiasan doni si jahat. Penguasa-penguasa i awang-awang, la nggit erkemalangen man Dibata. Ras si enda kerina bagi sieteh makana upah dosa adalah kematen, makana kerina si ilakokenna enda ndai menuju kepada kematian. Hanya gara-gara dosa. Dosa ndai me erbahanca maka lanai lit eteh manusia erbahan si mehuli, si nibahanna adalah hal-hal yang tidak berkenan di mata Tuhan. E maka ituriken pe terbagasen ndai i bas kitab Epesus enda ndai, mate me pertendinna, mati rohani. Hidup dia secara fisik, berjalan dia seperti manusia pada umumnya, berinteraksi dia seperti manusia pada umumnya, tetapi rohaninya, pertendinna mate. Banci enda ianalogiken seperti mayat hidup. Dia berjalan, tetapi tidak hidup. Erkiteken kai? Pertendinna. Sebab la lit bas ia pengharapen, la lit bas ia tujuan hidup. Sebab kai? Pertendinna mate. Hubunganna ku Dibata lanai lit. E maka Paulus nekanken, maka kita pe bage nai. Cerita ini sebelum Kristus datang, kita pe bage nai. Cerita ini erkiteken kai? Lenga lit kalak si ngaloken Kristus. Maka kataken Paulus, kita pe bage nai. Mate pertendinta. La kita ngasup erbahan sura-sura Dibata. Sirang kita ras Dibata, ras patut kita ngenanami pernembeh ate Dibata, patut kita ngenanami kai si nikataken kita selama ini adalah penyiksaan. Penyiksaan. Enda patut kita, sebab kai? La lit ras kita Kristus e. Nah, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, lit pe dosa si ngerimrim manusia, tapi perkuah ate Dibata, keleng ate Dibata e tetap lit. Kai nina? Mbelin keleng atena e. La ersibar keleng atena e. Janah keleng atena e icidahkenna arah AnakNa, Yesus Kristus. Maka sepanjang hidup kita sebagai orang Kristen, sepanjang hidup kita sebagai pengerja-pengerja gereja, sepanjang hidup kita sebagai pendeta, pertua diaken, serayan Tuhan, pengurus PJJ, sepanjang hidup kita, la kita ngaloken Kristus jadi Tuhan ras Juru Selamatta, maka langa bo sialoken lias ras keleng ate Dibata e. E maka kai nina? Mate pe pertendinta erkiteken lit Kristus, maka pertendinta si mate e, roh kita yang mati itu dihidupkan kembali. Ada semangat untuk berjuang kembali, ada semangat untuk beriman kembali, ada semangat untuk berbuat kebaikan kembali. Katakenna pe i jenda ndai, maka ipegeluhna kita mulihi radu ras Kristus, yang semua ini lias atena banci sialoken, kekelengenna banci sialoken, enda kerinana jadi erkiteken persadanta ras Kristus Jesus. Lit persadanta ras Kristus Jesus. Ersada kita ras Kristus, maka ialoken kita kegeluhen si tuhu-tuhu e. Ersada kita ras Kristus, maka sialoken keleng atena e. Ersada kita ras Kristus, maka kita betul-betul mengerti kai sura-sura Tuhan. Bagi kitalah si enggo erjabu suami ras istri, kita selalu intens berhubungen, berkomunikasi ras teman geluhta, baik perbulangen bage pe ndehara. Lambat laun kita akan mengerti, memahami apa yang dia suka, apa yang tidak dia suka. Karena kenapa? Saban hari, detik per jamna pe kita selalu berkomunikasi ras ia. Dan kita memahami apa yang dia suka. Kita mengerti apa yang dia mau. Ulang tahunna, kita tahu apa yang mau kita kasih, apa yang mau kita beri. Kenapa? Karena kita menjalin komunikasi, relasi ras ia. Bage ka pe ras Dibatanta. La mungkin kita mengerti rencana Tuhan. La mungkin kita mengerti sura-sura Tuhan nandangi geluhta. La mungkin kita ngerti apa yang mau Tuhan lakukan untuk hidup kita, ataupun yang kita lakukan untuk Tuhan. La kita mengerti adi la lit relasinta ras Tuhan. Ras bahkan rohani kita pun mati ketika kita tidak menjalin relasi, hubungan ras Tuhan, la lit persadanta. Kita hidup-hidup saja, tetapi seperti tidak ada pengharapan, erkiteken kai? La lit relasinta ras Tuhan. E maka perlu ibangun, kita akan hidup tenang, kita akan damai sejahtera, kita akan selamat, terkelin, erkiteken kita ersada ras Kristus. Poin yang pertama adalah ersada ras Kristus. Erkiteken kita ersada ras Kristus, maka ndai seharusnya kita dihukum karena dosa, lanai kita ihukum erkiteken dosa. Sebab kenapa? Kita enggo itebus, kita enggo ibebasken hanya karena kasihna, kelengna Tuhan man banta. E maka, kasih Tuhan itu cuma-cuma man banta. Itu yang kita sering sebut dengan sola gratia. Keselamatan hidup kita ini bukan karena usaha-usaha kita. Keselamatan hidup kita ini bukan karena pangkat kita, tapi karena anugerah Tuhan, pemere Tuhan man banta. Secara cuma-cuma. Melala kal nge kalak adi banci tukur keselamaten e tukurna. Melala nge kalak adi lit si lit senna, nggak perlu dia berjerih payah berjalan dalam imannya. Adi banci kin tukur keselamaten e, enggo kutukur. Kalak-kalak bayak mungkin bisa dia membeli dengan uangnya, dengan hartanya. Tetapi tidak terbeli. Lit pe kerina hartanta, pangkatta, jabatenta, senta, la tertukur sidah kerina. Itu adalah anugerah Tuhan yang kita dapatkan erkiteken persadanta ras Kristus. Lagi-lagi, palasna kerinana adalah persadanta ras Kristus. Maka usur nge isungkun kami kita kerina perpulungen ni Tuhan. Seberapa lama kita sudah menjadi orang Kristen? Seberapa lama kita sudah menjabat di gereja? Seberapa lama kita sudah bergereja? Dan apakah kita betul-betul sudah mengenal Kristus sama seperti kita mengenal suami atau istri kita, mengenal anak-anak kita, mengenal orang tua kita? Atau bahkan kita ke gereja, ya, erkiteken kalak ke gereja. Kita perpulungen erkiteken kalak perpulungen. Labo erkiteken e rehna i bas pusuhta nari. Adi bage lenga lit e rehna i bas pusuhta nari, dan jangan-jangan lenga bo lit Kristus e. Adi lenga lit Kristus e i bas kita, berarti lias atena e, keselamatenta e pe lenga bo lit. E maka palas si pertama sebagai pengenalan kita sebagai orang Kristen adalah mengaloken Kristus jadi Tuhan ras Juru Selamat i bas geluhta. Senina, kenca aloken kita e, aloken kita ndai Kristus ndai, maka ipekundulna kita bas ingan si meganjangna. Wah, luar biasa. Dari orang yang tidak ada apa-apanya, dari orang yang pendosa ketika menerima Kristus menjadi orang yang spesial. Spesial. Ibahan i bas ingan si meganjangna. From nothing to something, dari tidak apa-apa menjadi berharga di mata Tuhan. Iangkatna kita. Itu apa? Tetap ku bas palasna ndai adalah ngaloken Kristus, ya. E maka labo lit dalanta mermegah i bas paksa enda. Labo lit dalanta bangga atas kita sebagai orang Kristen, atas prestasi iman kita. Enda kerinana adalah bekas kasih karunia Tuhan. Keselamatan itu kasih karunia Tuhan. Ya, labo bekas perbahanenta, labo bekas ulihta. Maka usur kataken kami, ke gereja, kita ku gereja, adi kin selama enda pemahamenta kita ku gereja gelah kita selamat, adi banci kin gelah asal ku gereja saja kita selamat, asal perpulungen jabu-jabu saja kita selamat, sudah aku nomor satu, ngapain pun aku nomor satu. Aku si lampasna reh. Adi kin memang sekedar absensi saja, itu perbahanen kita. Ya kan? Perbahanen kita yang nampak orang. Adi kin ningen adi PA kategorialna, aku. Bukan seperti itu. Adi bukan itu ukurannya. Aku reh ku gereja, aku reh PJJ, aku reh PA-PA kategorial, erkiteken enggo lit persadanku ras Tuhan. Enggo lit kinitekenku man Tuhan. Labo gelah aku iselamatken, erkiteken aku enggo selamatken makana reh. Ini daripada wujud imanku. Sebab kai? Kristus enggo lit i bas aku. Jadi wujud daripada Kristus lit i bas aku adalah reh aku ku gereja, reh aku perpulungen jabu-jabu, aktif aku pelayanan, sikap kegeluhenku, jabuku pe kuaturken sikap, keluargangku pe sikap, pengeranangku pe sikap, perbahanenku pe sikap. Erkiteken kai? Sikap bas e, mehuli si bas e, maka daratna pe mehuli. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas ogenta pe ndai, i bas Bilangen 21 ayat 4 seh 9 ndai. Kalak si la nggejapken lias ate Dibata dahinnya hanya jungut-jungut. Kalak si la nggejapken bahwa hidupnya saat ini pun adalah berkat pertolongan Tuhan, jungut-jungut, kurang-kurang akapna lalap, erkiteken kai? Dia tidak puas. Labo akapna maka si lit i bas ia bere pemere Tuhan, tapi si lit bas ia akapna adalah usahana sendiri. E maka la akapna perdalanen bangsa Israel pe, i bas penunggu-nunggu Tuhan, labo akapna itu penunggu-nunggu Tuhan, tapi jungut-jungut, jungut-jungut saja lalap. Janah iperimbangna pe Dibata, sura-surana saja nca atena erdalan. Kalak si bage nembeh ate Dibata, e maka isuruh Dibata me nipe guna naguti bangsa e seh mate, bangsa Israel ndai itaguti, sebab mereka tidak pernah ada bersyukur dalam hati mereka. E maka perpulungen ni Tuhan, marilah kita pe selalu bersyukur. Kita ada hari ini, kerinana adalah bekas perkuah ate Tuhan si mbelin, janahna kita pe ndalanken kerinana alu mehuli. Bersyukurlah man Tuhan. Ya, bersyukurlah man Tuhan. Kalak si erlebuh, ertoto mulihi, iselamatken Dibata. Mari, erlebuh, ertoto kita mulihi man Tuhan, maka kita iselamatkenNa. E maka perpulungen ni Tuhan, kita selamat labo arah gegehta, labo arah perbahanenta, tapi enda kerinana erkiteken lias ate Dibata. E maka kita si enggo ngaloken lias ate Dibata enda ola sisia-siaken. Kita yang sudah menerima anugerah Tuhan itu, anugerah keselamatan itu, jangan sia-siakan. Tetaplah hidup sesuai dengan apa yang dikehendaki Tuhan. Ras si peteluken adalah kita lanai seri ras doni si jahat enda. Tapi siterangilah doni si jahat enda. Gelah kai? Gelah doni si jahat enda pe banci nandai Kristus. Terang e ersinalsal. E maka kita si enggo ngaloken Kristus, nampak itu dalam hidup kita. Icidahken Dibata lias ateNa, aloken lias ate e arah Yesus Kristus, gelahna kita kerinana terkelin. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa, enggo iberekenNdu AnakNdu si tonggal man kami, Yesus Kristus. Em tanda lias ateNdu, gelahna kami manusia si perdosa, banci ngenanami kejuah-juahen kemalemen ate, banci ngenanami keselamaten erkiteken kelengNdu si mbelin. E maka ialoken kami, Tuhan, kekelengenNdu e, janah ipakeken kami bas geluh kami. La alu jungut-jungut, tapi alu ermeriah ukur, janah arah kami pe banci ka jadi terang saksi man kalak si deban. Bujur Bapa, keleng ateNdu e tetap min ringan i bas kami. I bas Kristus Tuhan kami ertoto ngataken bujur. Amin. Mari perpulungen ni Tuhan, siakuken dage kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i babo doni enda, ninta dage kerina ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idurus si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Epesus 5 ayat 2. Geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo engkelengi kita, dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mpersembahken diriNa jadi persembahen si merim, si ngena ate Dibata. Tupung sipepulung persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 450 ayat si pemena, Endesken Kami Persembahen. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Kataken kami bujur man Tuhan, i bas paksa enda enggo ipepulung kami persembahen kami. Tuhan, Kam si masu-masusa persembahen kami enda, gelah banci ipakeken guna kemulian gelarNdu saja. Bage pe si tading i bas kami kerna pasu-pasuNdu, Tuhan. Ajari Kam kami tole guna makekenca alu mehuli sue ras sura-suraNdu. Dingen pe Tuhan, tambah tolena, bereken man kami kesehaten. Gelah arah kesehaten e banci dahiken kami kerina dahin-dahin pencarin kegeluhen kami si tep-tep wari, si enggo ipercayaken Tuhan jadi dahin sikerajangen kami. Tuhan si masu-masu dahin kami, subuk i bas pemerintahan, swasta, usaha-usaha kami, binaga-binaga kami, juma kami, sinuan-sinuan kami. Bage pe asuh-asuhen kami, Tuhan kerina si masu-masusa, gelah arah dahin si nidahiken kami e pe, usaha si niusahaken kami e pe, juma si usahaken kami e pe, banci datken kami ulihna, banci datken kami untungna, janah banci pakeken guna kemulian gelar Tuhan. Bujur Tuhan, bage pe ertoto kami nandangi kerina ngawani perpulungenNdu. Maka tetap Tuhan si ngelindungi ia, Tuhan si tutup bungkussa ia alu darehNdu, gelahna ia pe kerinana banci terhindar i bas penyebaren COVID-19. Tetap kami kerina ipegegehi Tuhan, imun tubuh kami pe banci tetap megegeh arah pangan-pangan si konsumsi kami, gelah tambah kejuah-juahen, tambah gegeh kami, Bapa. Ertoto kami bas paksa enda, nandangi perpulungenNdu dikune lit ia si bas paksa genduari enda terpapar virus COVID-19. Tuhan si mpegegehi ia, Tuhan si nemani ia, gelahna ia pe banci tetap megegeh, imun tubuhna pe meningkat guna melawan virus si berkembang i bas tubuhna, Bapa. Man keluarga pe tetap ibereken gegeh, tetap ibereken semangat, Bapa. Bujur Tuhan Yesus, bujur Bapa. Bage pe ertoto kami nandangi kerina serayanNdu, Tuhan. Pertua diaken, riko ras emeritus, Tuhan si masu-masusa, gelah i bas dahinna pe si tep-tep warina tetap Tuhan si nampatisa. Bage pe nandangi panditandu, riko ras jabuna kerinana pe, Tuhan tetap si masu-masusa. Bage pe sura-sura gerejandu, Bapa, maka minggu si reh enggo ka erbahan ibadah i gereja, tetap Tuhan si masu-masusa, Tuhan si nampatisa, gelah kerina perpulungenndu pe banci hadir, tetap mematuhi protokol kesehatan. Mejuah-juah ras sehat kami, Tuhan, i bas pengkelengi Dibata. Bujur Bapa, bujur Tuhan, endam kegeluhen kami, endesken kami ku bas tanNdu, diri kami, kula kami, ukur kami, endesken kami ku bas tan Tuhan. I bas Kristus Tuhan, kami ertoto ngataken bujur. Amin. Perpulungen ni Tuhan, seh me paksana kita melasken perpadanenta man Dibata. Nina Jesus, "Aku kap terang doni. Ise si ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen, janah lanai ia erdalin i bas gelap. E maka ersinalsallah min terangndu selaku kalak si tek man Kristus." Tuhan, tetap ate kami ncidahken terangNdu e i bas kerina dampar kegeluhen kami, ras jadi kesaksin si nggeluh guna sekelewet kami. Ise si ngikut Tuhan Yesus arus kap mersan kayu persilang i bas ndalani wari-wari si ibereken Dibata. Tuhan, la kami mbiar ras jungut-jungut i bas mersan silang e, tapi tetap ate kami i bas meritaken kiniulin ras kebujurenNdu. Si peteguhi perpadanenta man Dibata, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 286 ayat si pemena, "Kuikutken me dalanNdu." Mari dage ertoto kita, bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, alu pertoton Tuhan, ninta dage kerina ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nilami kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina si kukelengi, tetaplah ukurndu, ola mbewat-mbewat. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sebab sieteh labo sia-sia dahin si nidahikenndu i bas Tuhan. E maka berkatlah alu mejuah-juah, ras alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Tapi kenca kam ngenanami kiniseran kentisik, serta me kita ibahan Dibata si dem lias ate, si ndilo kam gelah ngenanami kemulianNa rasa lalap erkiteken persadanndu ras Kristus. IpetetapNa dingen ipegegehina kam, janah iberekenNa man bandu palas si nteguh. Dibata kap erkuasa seh rasa lalap. Amin.